Promosaun tranzitóriu ne'e atu hadi'a kondisaun jerál no espesífiku ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres esplika asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu do Governu Dili, relasiona ho preokupasaun husi deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, kona-ba promosaun diviza ba membru PNTL ne'ebé tinan ne'e diferente. Ministru ne'e informa, promosaun tranzitóriu ne'e bazeia ba Lei Estatutu PNTL, artigu 151 katak, mandatu governu halo promosaun tranzitória hodi rezolve problema tranzitória atu PNTL servisu ho profisionál, tanba membru balun servisu tinan barak nunka sa'e diviza. Portantu, promosaun tranzitóriu ne'e atu hadi'a kondisaun jerál no espesífiku ba membru PNTL sira hodi loke espasu no fó onra ba sira-nia dedikasaun servisu durante tinan naruk molok tama ba reforma. Lei ne'ebé maka tau ne'e só mandatu atu rezolve problema. PNTL nia lei la fó dalan sira atu rezolve problema sira ki'ik sira. Entaun, iha ami halo tuir estatutu da PNTL. Iha artigu 151 mandatu governu atu halo promosaun tranzitória para rezolve problema tranzitória. Lembra sira mesmu tinan rua lubuk servisu nunka sa'e diviza. PNTL halo, entaun PNTL halo, halo di'ak. Tanba ema sira prosesu internu. Tanba ema, iha artigu 151 mandatu governu atu rezolve sira problema sira. Para atu hadi'a problema ne'e, para PNTL servisu profisionál. Ne'e mak hodi, ne'e, iha mandatu, ne'e, halo, señora deputada katak la komprende, kan? Depois ba lee estatutu PNTL ba, depois maka mai fali ko'alia, mas prosesu hotu, janeiro 2 la'o, hotu raan, haree hotu. Pero ho publikasaun lista ne'e iha reklama sira balun sira. Sin, sira reklama, sira reklama, ita fó oportunidade, to'o 12 horas. I kuaze maioria komisaun responde, responde hotu ona. Barak liu tanba ne'e ita, kestaun de oinsá mak ha'u labele sa'e to'o ohin. Oinsá labele sa'e to'o ohin. Mas ita tuir nia kritériu, modalidade, fórmula ne'ebé ita. Ne'ebé ne'e ita bele dehan katak promosaun ne'e, promosaun ne'ebé ita tau seis de oito, kondisaun jerais i kondisaun espesífikas. Só úniku dixiplina ita tau para kontinua mantein dixiplina PNTL. Mas kestaun sira ita tau seis para ita bele loke tiha espasu para atu bele tau halo prosesu promosaun, promosaun normál. Se lae, labele masa. Ita tenke rezolve ita problema sira ne'e. Ita tenke rezolve. Balu, balu reforma. Ita tenke onra ema servisu, servisu ba polísia durante tinan. Nah, ne'e mak ne'e kestaun sira ne'e mak ita halo, halo polísia. I ha'u hanoin katak entre 2700 ne'ebé maka tama iha promosaun, reklamantes kazu por volta de 200 pessoas, mas la'ós la konkorda, la, tanba ida oinsá mak ami labele sa'e liu. Oinsá mak ami labele, anu de servisu labele liu, ne'ebé sira tenta hadi'a hotu ba sira. Signifika katak ita-boot la limite podér, podér husi komandu PNTL nian? La limite, tanba lei fó orden ba ha'u. Fó orden ba ha'u para mandata ha'u atu rezolve tiha, para depois tinan oin ne'e ha'u entrega ba polísia. Tanba ne'e buat promosaun tranzitória ne'e, ne'ebé ha'u la kahur ba. Mas ha'u rezolve problema sira iha PNTL. Governante ne'e hatutan, desizaun promosaun tranzitória ne'e la limita podér husi komandu PNTL nian. Portantu, iha ona membru PNTL 200 maka hato'o reklamasaun ba Komisaun Promosaun Tranzitóriu, liga ho promosaun diviza ne'ebé sei realiza iha loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.